Hello dawtmi nulepa unau hna, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tuzaan Carson Siangbawi a nupi Laura Ruhro Hakha Carson Siangbawi thlan ah ṭhial in phumṭi ding an timhlamhmi cu coronavirus zawtnak ruangah an let ṭhan chung tiah HBA zung in thawng kan theih. Hi kong ah HBA GS Rev. Joel Nawl Cung Lian nih Hi siangbawinu Ruhro Hakha tlunpi ding hi April thla chungah kan ti nain coronavirus ruangah khualtlawn kainak an phih i kan let ṭhan chungmi a si. American cozah zong nih laknak nawl a pek cang ko hna caah Carson siangbawi a tuufale nih thawng an kan thanh ṭhan tik paoh ah Hakha ah kan vui te lai tiah DVC ah a chim. Carson siangbawi te i an tu le an fale pawl kha Dr. Hla Awng te pawl he khan ramdang an va tong i an pu le an pi kong khan va chim hi kai thlan umnak an rak chim tikah an rak kan tlawn ka si i an tu le an fale khan rak kan tlawng i Hakha khan sunglawi ten thlacamnak zong kan rak ngei i cu ahcun an thlan zong kha an zoh tikah tuanbia zong an thei tikah an va kir tikah khan anmah lungtho te khan Dr. La Awng le keimah sinah khan kan pi Laura i a thlan hi kan va kawl kan hmu i a ruh hi kan pu sin te an vui kho selaw zeidah lawh hnga tiah an kan ti i a kan i lawm tuk ta man tuk ruahnak nan ngei ahcun kanmah nih cun kan chim ngam ṭung lo kan ti. Cucu an tawlrel an nih US ah khan cun kha bantuk vei kha cozah sinah zei kan ti lai apply tuah si maw i cozah nih an pek cang hna. An pek hna i April thla in kan ra hnga tiah an rak kan timi ka si. Cun kannih lei hi cozah lei kha cu hi bantuk phung khan ngeih lo caah khan ruh si ko caah khan ṭhatnak in kan pine sui ai khan kan ti lai cu kan Chin cozah ai khan ṭhatnak kan tuah lai te kan ti i cucu lunglawm tein program kan tuahmi ka si. Sihmanhsehlaw atu coronavirus ruangah khan US lei in mah bantuk pawl kha ramleng chuah khan an senh hna lo caah khan tu hin ra ṭhan kho ti lo i option a kan chiahmi cu anmah an i manh tik le tlam a tlin tik kha an kan thanh ṭhan te lai rat khawh caan kha kha te kan nih lei in timhtuahnak ngei in hi khan amah siangbawipa Carson siangbawipa thlan kam te khan innchung thlan kam te khan kha a ru kha vuinak le thlacamnak kan ngei te lai tiah kan ti mi si. Zeitik an rat lai i zeitik kan tuah lai ti tu kha cu vawleicung tonmi thil cungah khan aa hngat lai cu. Ka le i rian rak timh lamh ning cang dah zei ni caan ṭha Pathian nih hong kan pe seh law mah a ni tikah khin a program hman ning cang dah ruah cia a si cang lai. Keimah pumpak cun ruah ciami cu ka ngei ko asinain committee kan tuah i maw kanmah HBA officer council le cun Hakha i Thong churches pawl i le area pawl i senior le secretary pawl kha committee kan tuah kan i tong ṭhan te lai i keimah ka ruahnak zong kha ka chim te lai ṭha do zong an chuah te lai ṭha bik in si lai hlunghlai tein Laimi dihlak i kan siangbawi an si caah session dang tiang zong khan maw theihter le cun hika hin thlacamnak cucu kanmah HCMF nih ruak hngah hei ti bantuk le ti bantuk pawl hna zong tampi tuah lo ding kan timi kha sihmanhsehlaw hihi anih kha khakha kan tuahmi phung he i kalh lo khan in maw i kalh lo khan a ṭha bik i thlacamnak le hmunkhat te theihpinak tuahnak kha cu hlunghlai dong kan tuah lai ti kha cu kan timh ko. Myanmar MPT SIM card a hmangmi paohpaoh a voihnihnak SIM card hmatpungtin tuah ding a si i hmatpungtin tuahpiak hram zong an thawk cang. Hmatpungtin tuah caan cu April ni 30 tiang a si lai tiah kan theih. A voikhatnak kan rak ṭin lio khan hmatpungtin meiktu le cawngta kat le vunchan kat le pawl khan rak ṭin a ngah. I atu cu hmatpung a hmangtu i SIM card kha a hmangtu hmatpungtin muiin chimhring khan kan ṭin lai ti si. Muiin in ṭin lomi hmatpung SIM paoh kha cu a rat khan ti lo. Atu April thla ni 30 tiang i a ṭin lomi SIM card pawl kha cu April thla ni 30 ah khan one way block ti si lai i function ngah lai lo. Vun cu ngah lai. Hi mah in khan. A ṭin ṭhan a ṭin ṭhan ahcun a ngah rih. Cun thla ni 30 tiang i an ṭin lo khan cun examination sang le. Kan hnu zam chung in khan tin si i thana saya lawng zung tu subong zung le suya zung pawl hin kan kal thana saya deuh ah kan kal i pachung hi cu kan nihin lawng kan thawk nihin lawng kan thawk i nihin hi ka kuat ca hin van hmai ah kan tuah cun Hakha thar lei ca khin khuai khat an kan kal thar ah khuai khat kan i ṭhen hi khuate lei zong kal kan i tim ko. Tu zarh chung belte cu maka nu bua kan tuah rih lai i hmai thla lei khin khuate lei zong kan kal te lai. Mipi sin ah khan zaangfahnak tein nan sim kan MPT sim kan pawl kha nan hmapung tin bu in a hmang tu i hmapung tin bu in ten khan hmapung rak tin cio u tiah. Cun satui zung kanmah MPT zung zong khin rak tin khawh si aa naih deuh ahcun. Cun a dang yat ka zong kha kan kal thluahmah te lai i nihin nihin ni cu ban hmai ah kan tuah, thaizing zong kan kan tuah ṭhan rih lai i kan zapi tein nan hmanmi sim card te khan nanmah nan tin muyin hrimhrim in rak ṭin a hau caah khan rak ṭin cio u tiah kan sawm.